Alaeng, no nagagat ka, saan ka maawanan iti trabaho? Gusto kaya ko na, Barok. No nagagat ka dito, nalaka ka makaurnong. Kas kumaitar aramidam. Nala, agar mo sar tayo nga rodan. Sigurado ang mapansarakan ni Arthur dagiti gagayem na apaman ang makapagar mo sar tayo. Ha? Husto ka di Arthur? Wala na. Kaya't kumuti makinin na storya kadakwada. Tapno makaaliwak sayak. Jayan ni Tom. Kunak no siya pailang tim mo na si Mangpot na adamat gaya man dita. Arthur! Uy, naimbagdadakan! Itayak pa dito. Kunak no saan kan no umay. Sa dino ngay kayang dagiti daduma. Nag-text kanyak ni Ron. Mapantayo ka no iti pagigyanan na. Ijay tayo ka no lagang nagbanding. Kastaya. Wan, agdiretso ka no ijayan dagiti daduma. Isa nga inuray ka tagidanta naman pa ni Jay. O sige nga Rod, tapno makaado tayo. Trabaho man nga minon intan bigat. Masapong nga, relax tayo matita. Sige nga Rod, mapantahan. Nanadaw ka mo't anagawid, Art. Medyo naimaasan mi tinag-iistorya kadagiti gagayam ko nana. Di mi mo't napuutan ng ti oras Nalhatang mo't gaya man. Amoy mo't nga minan diti Canada. Nalawag pa ilaan nga oray 9:00 ni tirabi. Ay, sa bagay. Kankar ba nga mo't kit diti agaliwak sa Barok? Saan apasig at trabaho? Wan nga Rod nana. Trabaho tuman ng tinto na rin tapno damay pauit iti Pilipinas. Ay, wan ngam panunutan mo't tibagim. Agurnong kamot. Saan mo ngay patulod amin a pagbanbanugam ditoy? Wan nana, namnamaan nyo dayta. Ket agyaman aklaunay kada kayo. Kaslaak na adaan iti pamilya. Gapo iti panagnaid ko diti balayo. Ashley ti umawawag. Hello, Ashley. Hello, Art? Apangay ka lang nga sinong batang ti awak ko. Itay awagan ka. Pasensya ka, Ashley. Nagbabanding kami ngamin kadagiti gagayim ko itay. Iti pagnanay dan ti may sa agayim mi tinapanan mi. Nakasilent ngamin ti telepono ko itay. Apay namin naman sapol nga i-silent mo. Di mo kaya tamaamwa ka napan ka manan nagpasya? Saan ba't nga iti kasta, Ashley? Amo mo't atunggal weekend lang nga kikita kami. Tapno makarelax mo't basit. Anya ti amok, no da babae ang kakadwayo. Kamano masurisog ka mo't dita. Apay ngamin akas na ti pampanunutom aya. Saan kanto nga isukat? Nagkareak mo't kan ka, saan ka di? Ken agor-ornong ta, saan aya? Isong da pau-pauitan ka tapno makaurnong ka mo't dita. Wen, talagang agor-urnong at dito'y ta isumot ti saritaan ta. Isaasaan ka agpampanunot iti madi. Awan tar aramidak adakas dito'y. Kan may sa, tunggal weekend lang amapan ko sarsarakan dagiti gagayam ko.
kasasaad ko dito'y Canada manang Emmy. Nang rugila ang tikalbaryo, idi nakirelasyon na. LDR kami ka ni Ashley. Nga manipod nakirelasyon na kankwana, nagbalinak akasla remote control. Tauray agin na dayo kami iti partner ko, kontrolado na ti amin. Naka-video call kami manipod pan naturog ko, agin ga iti makariingak. Uray adak iti trabaho, kayat na ti maki-video call kanyak, tapno makita na kano, no asino dagiti makasarsaritak iti ayan ti trabaho. Maiparit ang makisarita ak iti sabali a babae, nga isumot ti aramidek, tapno maliklikak kano ti sulisog. Ididamo, okay lang ang kanyak manang. Taamok aday jay tiwagas ti panangipariknana, no kasanuak kapatag kankwana. A concern kanyak ti kaayan ayat ko. Nagtultuloy nga rod ti kasjay a set up me, uray agin na dayo kami manang. 2 atawan nga inananusak ti kasjay nga aramiden na. Aging ga idikimaro, kat iparit na matan, ultimo ti ipapan ko iti ayan dagiti gagayam ko, tunggal weekend nga awan trabaho. Video call man ni Ashley. Amo na ngamin nga wan trabaho kita ta weekend. Anya nga taman nga iti ibagana. Hello Ashley. Apay, ayater aramidam. Apay nga itakala nga sumungbat. Kalkalpas ko lang amin na nagdigos. Nagsapa ka na nagdigos. Apay, rumor ka? Day off mo itasa na ya. Amo mo tatunggal weekend lang nga mapan ko sarakan dagiti kagayim ko. Tapno makarelax sakmet, kalpasan ti makalawas at trabaho. Apay, saan ka makarelax dita? May mayat pa'y dita ata makaturog ka. Di na kaina na kapay. Sa bali lang mo tiya dakadwak mag-relax Ashley. Di ko nang kiti. Ada babae akadwayo. Ha? Amang ano iso ti kayat mo akasarsarita. Unay ka mo tin Ashley. Kanahin mo't anak ka monitor ka. Awan ti madingar aramidag. Ipanagmatang nga rod. Saan kan arumwar, tadatalaangan ti agsarsarita. Apay, di na kayat ang makasarita itinabayag. Apay ka din na saan? Kan sa anak pa nagarmusar. Ta saritaan mi nga min, ejay kami narwar nga ag-breakfast kadagiti kagayim ko. Agpa-deliver ka laangan, tabantayan ka amangan. Kaya't ko asiguraduan, adi mo mabaybay ang tipanangan mo. Diyak kaya't nagsakit ka, ta isupay agastusan ti pagpaagas mo. Kan awan mga sikaso kan kadita. Sige nga Rod, no isuti ko nam. Kan dita kan room mo amangan ha. Saan ka na makilanglang kadagiti akin ko iti pagigyanam. Ni, apay nga pati dayta ka ti parit mon. Basta, dita kan amangan. Ala, agpa-deliver kan iti kanam, tabantayan ka amangan. Ay, sige nga Rod, agpa-deliver aklangan. Kasla jak na si putan ni Arthur arimwari ti silid na bakit? Uray siyak, awan mo dito'y kusina itay umayak agluto. Sigod mo't nga umununapay nga bisak dito'y kusina no kastoy a weekend. Wan nga rod, kan makilanglang lang kadata amangan, tunggal adda dito'y balay. Anya nga ta tinapasamak. Ang mga numadimot tirik nanay nga agpupupok iti silid na. Ay, hadyak man ang mulakay. Ang tinasaya at mapan kumantok-token. Ang mga noon niya mo ti mapaspasama kan kwa na. Ay, nasaysaya at pa'y.
Tapno ba sigurado ta nga awan madi ang napasama ken kuana? Kunakunuan niyan, pinapasama ka, Arthur. At malmalam kami na di ka reward nito sa salad mo. Ano nangal ka ka din? Nalpasan tata. Nakaturog kayo pa ngamin iti simbang patimpay deliver ko makan. Sumo talaga yung masaan ka, nakilanglang ka na kami anangan. Madanagan pa ikitin ni Mrs. ko, kapo iti mapaspasama ka. Kuha ngamin tata. Kaya't ko tagin na ng agmalmalam isa ajak remremuar. Itaman pa, di ka napansinarak, dagiti gagayam mo, Arthur. Sigod mo na ano kasto yung weekend kat agbabanding kayo, sana ya. Hinton maminsan ton tata. Sigurado mas taaw doon, wapay di ka napansinarak ida. Ibagak tulat na ninton bigat. Nakikita kami di pagtrab-trabahuan mi. Malangarot. Pasensya ka no na istorbo ka, Barok. At ang sapay, kabid-video call mo. Ni Ashley Deje tata. Di kayan ayat ko. Kastaya. Sige nga ron. Ituloy yun ti agsarsarita. Uwan tata. Agyaman ak unay iti concern nyo. Nagpakita ka da ka medical man, Pards. Ganda ka ngam di ka pa'y sumungbat. Kasanama kasong bata kat nagsapa nag-video call ni Ashley. Di kaya nayat mo? Uwan Tom. Agsukatak ko man tapno mapana ko na di pagsasarakan tayo. Ngami mawagkit din. E din baga karumwarak, imparit na. Di nak pinalubusan. So, jakon nakaruwar. Unay mo na dyan, Obiam. LDR kayo lang arudan. Igam na pa'y titangad mo. Di ka pa'y maramid di kayat mo aramidan. Wan nga rod. Tunggal weekend lang nga makaaliwak sa idatao. Iparit na pa'y lang mo. Dahil tati pagmadyan ti video call, tamakit kita na ka. Amo na ti aramidam, kanti ayan mo. Jak lang arudan tutupan. Tapno saan kami nga agapa. Oray masurusuro na ko na yan. Tugngara mga minmutsag paminsan, Arthur. Narigat mo't na puro trabaho latantin into na ram. Jak pa ingarod nakaluton. Na pinag-deliver na klaangan iti kanag. Agmalmalum da jay Ken mais binantayan nakit din. Tapno sigurado ka na ajak rumwar. Ay, una yun ti kasasaad mo, Pards. Madanagan pa ikit din adag iti agasawang agtagi ko iti pagnanay dak. Imbagarop na naan yan tinapasamak kanyak. Tas anak ka na rimrimwar iti silid ko. Amon, Pards. At damot lakan ka. No itulok mo ka na yun nakastadyar aramidan tinobyam. Sikat ikagaasi. Nusurutom amin na kayat na mapasamak. Nagtultuloy nga ron, tikas day nga aramid tinobyak manang Emmy. Aging ga iti jakon nakapagtapal kat tinutupakon. Every weekend kami nga agapa manang. Tatalaga ano weekend, kaya't kumot ti agrelax. Makadupong ko dagiti gagayam ko, ta day off mi kat nga rod. Amin ang nakasanayak nga aramidan manang kat iparit nan. Ti kayat na, mapanak mangan ijarwar, wano agpa-deliver aklaangan,
kayat na nga agpupupo kaklaangan iti silid ko. Mas daw at talagang ti landlord ko, tadyak pa'y kano kasarsarita idan. Uray dagiti gagayem ko, makagura da pa yan kanyak, gaputa itultulok ko kanulatan ti kayat ti nobyak. Nagtultuloy nga rod ti kasjay a set up mi manang, agingga nga iti naminsan, gaputa daklatan iti silid ko, adda na sarakak iti social media amakun ko na apagliwliwaan. Tay online sabong manang. Ket ditan tinangrugyan ti kalbaryo ti biyag ko. Tain-inot a naigumunak iti dayta akita ti sugal. Makunak a nasaya at ti biyag ko, idijak pa'y nasumok dayta asugal, ta makaipatpatuludak matlatakan ni Ashley iti para iti pagkasapulan na, kan adda pa'y maururnong na. Naglabas ti aldaw nga online sabong latan ti in-into narek, tunggal saan kami nga agsarsarita kan ni Ashley. Tidakas na, uray madama ti trabahok, sigilat ta ti panagon online sabong ko. Agingga ide agbalawak manang, si uutang akmet gayaman. Tom, mabalin ka diti. Umutang ka. No, ada kawadwada ma. Apay, Pards, anan mong ti kurta? Kinapod no na, Pards. Manipod na sumok ko ti online sabong. Nakautang ako niti gasot-gasot aribo iti agent ko. Anya? Masapol ang mabayadak day jay, Tom. Apay namin anay gumon kay ti kasta. Sugal day ta, Pards. Awan na saya at naitdan kan ka day ta, bisyo. Ay, Kasi tinako namon, nailumlum ka ni ti utang. isong araw ti baybayada ka binulan tunggal agsweldo ak. Ang kurang nata. Jakpain makaipawpawit ka ni Ashley. Sigurado ang mas daw mo tanday jay. Narigat day ta sinarak mo, Pards. Uray ka sa no ti aramidam ngagtrabaho. Numapan mo't ti utang. Awan pagmamaayan ti panagsakripisyum diti abroad. Sardengam daytan na nasumok mo, Pards. Pards, Sige, pabuludan ka. Tapno makisayan ti utang mo. Katsapay ko mata makapagpanunot ka. Sakbay amala daw ti amin. pasensya kayo no, na-delay ti bayad ko iti abang ita. Mas daawak nga rod kan ka, Art. Saan ka matakas ta asigod? Anya launay ayat ti mapaspasamak kan ka. Napaliw mi pay atong galanda ka diti balay. Kanayon ka nakapupok iti silid mo. Anya launay ayat ti aramidam dita. Kinapod no na nana. Nagdagsan ti parikot ko. Nakautang ak iti dakkalagatan. Kan nairamraman pa yun dyan na ipundar ko alugan na pinagbayad ko ito utang ko. Isu, ba't lagaya madyakon makitkita tilugan mo? Kasla ka kakaasi ang magmag na mapanagkumkumyot. Apaya na pasamak na ita. Nasumok ko ngamin ti online sabong nana. Maging gay ti Jaco na pupuutan, anay gumon ako ni ti dayta asugal. Kalpasan na. Naputak lang na nakautang akpay ni tinagdak kalagatad. Ultimo gagayim ko. Naututangak pa idan. Ay, por Diyos. Apay ang nasumok mo ti sughal. Dinadail mo ti biyag mo gapo iti dayta abisyom. Agbabawi akman ngam napasama kan ti amin nana. Nangam sa nabali.
Tay ka gumakasanton ang madilay ti bayad ko iti abang ko kada kayo. Pasensyahan dak payla kumaita, nana. Talagang aura niya taramidag. Marigatan ako namang bayad kadag itinaut-utang ko gapo iti sugal. Noapay mat ngamin Anay gumunak iti dayta nga online sabaw. Kasapulak ti tulong na Ashley. Ipundok ko na tinapasama kanya dito Amok kada maitad na. Tadamot na or-ornong na kadagatimpat patulog ko kung kuha na kwarta. Kan may sa, patsaka mas daw day jayan. Napayadyak makaipat patulod kan kuha na nakas itisigod na aramida. Awagak na Ashley. Tagkid dawak kan kuha na ititulong. Hello, Ashley. Itaman ba yung sikati mo na nga imawag kanya? Dangamin na patag nga ibagakkan ka. Napayagan nga urayag na nga ibagam. Mas daawak namin, ta nagpaliw ka magtan. Saan ka nakasitisigod? Ada ka di problema? Dahil tatiga po na nakapag nga imawag Ashley. Kaya't ko kumatagkid daw kun kay titulong. Anya tulong? Anya di problema tita? Nakautang ak dito Katnas ka na mabayadak. Itala nga ipudnok ka dito Naigumo na kiti online sabong. Iso nakautang ak kiti nagdakkalagatad. Isu maglagayam. Tunggal awagan ka uray weekend. Kanayon nga ibagam nga at aramidan. Agsugsugal ka magayam. Uray bagbagam adi ka rumrumwar. Anda ka magayam dita silid mo agsugsugal. Pasensya ka lang man Ashley. No mabalin. Buludag kumapela ang ginaornong mo. Babain ka dagatimpat patulod ko kan ka akwarta. Awan tinam na maam maitulong ko kan kano dayta tigapuna. Sinarat mo dayta. Isa makamu ka amang sulbar iti problema. Pangasim ko mga Ashley. Ora isublik tumot lang. Ag double jabak. Tapno daras ko ang mabayatan dagiti utang ko. Pasensya ka na Arthur. Namjak ipalubos. Amasayang ti inururnong ko. Babaan iti impat patulod mo. Tapno pagpayat mo lang iti na utang mo. Gapu iti bagpagam nga online sabong. Sinarat mo dayta. Isong agiremedyo ka nga rodita. Di mo namnamaan ti impaurnong mo kanya. Taadan na ka isang ratan day di akwarta. Sige nga Rod no kasta ti desisyon mo. Pasensya ka lang man. Kan pakawanan na kiti na aramid ko. Bye. Anyat. No pananutan na naimbag. Kwartak mo di bulbulodog ka ni Ashley. Hanggang sa bagay. Adamot kat di punto na No, pananutan na naimbag. Oray, siyak pa itinang ipawpawit kan kuha na. Iso nakaornong. Isulat tati makunang agtagi kuha Tainan na dan na ti kwarta ngayon patbatulod ko kun kuha na. Nasa apol nagbalina ka na tibkar. Puno na dyan baga na Ashley. Sinarak ko dahito apare ko. Rumbang lang arod asyak mo't lang timang sulbar iti amin.
adinak tinulungan wenno pinabuludan ni Ashley iti daydi akanito manang Emmy. Nga uray nagtaod motla kanyak ti kwarta na urnong na abulbuludak. Adamot ket di punto na ket dayta tiing kagumaak nga inawat. Aklunek anarigatanak anang liklik iti nasumok ko abisyo, anakailumlumak iti utang, ngam ing kagumaak a kinontrol ti pannakaadik ko. Agingga iti naisardeng dayta akita asugal iti online, iti jakon inam mo arason. Di talaeng anarugyak, kan inot ko anaiwakas dagiti utang ko. Saan mo't apa nagparamag, ngam gapumatlaeng iti kinasalukag kong agtrabaho, nakaaunak manipod iti pannakailibsong ko iti gayong-gayong. Kat nagsubli ti sigod akasasaad ko, tamakabaybayad akon iti husto nga oras, wenno aldaw iti abang ko, kan maipatpatuludak manen iti kwarta ni Ashley. Nang rugimutan anang ipundar iti gamit na, kan nangalapayan iti apartment akabukbukudan na apag nanaudan na. Agyaman iti panangiyornosyo iti surat ko manang, kat adanto pa'y sabali apakasaritaak nga ipatulod ko, apaman amang ngagak daytoy padas ko. To'y pagayam mo, Arthur. Pagayam ko nga Arthur, pudno ti kunam, anapnoan iti nabalitokan nga adal ti padas mo, nang runa kadagiti adda iti sabali apagilyan, maigumon iti bisyo, apakaluslustayan met tinagbanno ganda. Awan ti itden anasaya at ti sugal pagayam ko, wenno ti uray anya pay akita ti dakes abisyo. Ulitek, dakes abisyo. Tadamot ngamin dagitay agbisyo iti nagastos, ngam saan mo't ama ko na adakes. Nang runa, dagitay agbusbos iti dakkel agatad, para iti salunat, wenno para iti langada. Tauray makunaman ang nagastos dayta, mangipaaymet iti pagimbagan, ken pannakapnet para kadakwada. Naimbaglaangan ta nakapagpanunot ka, kat nagsardeng tinakaigungunam as ugal. Adumeten tinadamdamag mi ana ilumlum iti utang, naperdi ti pamilyada, gapu iti dayta abisyo, di taman balasiw taaw, wenno ditoy Pilipinas. Sapay kumata babaan iti nangaganda padas mo, agpaay dayta apagpanunutan kadakwada, tapno saan da aserken ti anyaman a klase ti dakes abisyo, taawan tinasaya at nga itden dayta kadakwada. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Pagiti, naglabas, asaan, kan pandubo. Liday kan ragsa, isudat ng paris, kadagiti tugon, iti danal tibiyang. Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon.
Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ipagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan areden at tagapangasinan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Malilin family ti sitio Kamasi Divisoria, Tumawini, Isabela, from Gigi Malilin. Manang Elma, Nanang Rupin, Auntie Kikay, Manang Olive, kan abirat ko ani Virgie, ti Bagong Bayan, Cagayan, from Perpetua, Balasbas. Mama Nida, Inang Leti, Ikyong, Jeremy, Brenda, Anami, kastamat da Alma, Canjeline, Tipindangan, 2nd, Kamiling Tarlac, from Jocelyn Castro. Lakay ko ani Reynaldo Jose, Giancarlo, Ayan Jester, kan Daisy Jen Jose, ti Barangay Subol, Asinggan, Pangasinan, from Josephine Jose. Galang Mansano kan Gakutan family ti Candon City, Ilocos Sur, kan happy birthday kan ni Denmark Galang. Shout out kada Gracious Miel, Mila Bausa, Medi Tigno, Geraldine Larocco, Elma Lau kan Bernadette Saavedra. Santua kan Viloria family di Taramon Isabela, kan Abanilla family ti Alacapan Cagayan, from Kazi. Belated happy birthday kan ni mother ko, from Gigi Bagangaw. Belated happy birthday to my hubby Carlo Artiga, from Sweet Mom AJ Artiga of Macau. Advance happy birthday iti apu ko mi ani Davion Klein Cristobal, from Tatay Mirno and Nanay Delia Cristobal diti Valenzuela City. Gerald Tunak, Tatang Amor kananang Remy Tunak ti Palas Vintar, Ilocos Norte, from Ruby Janang ti Aquamarine, Hong Kong. Villanueva kan Castro family ti California, USA, from Ferdinand Villanueva ti San Juan, Quezon, Isabela. Belated happy birthday
birthday kadagiti kapamilya kadainang Lina, Ruel ken Potpot Tabliago, John Ray Acero ken anak ko ani Irvin Tabliago from Leslie Tabliago. Lumboy family ti Ribswan Nagilian La Union ken friends ko dita Hong Kong ken Macau from Brian Ebrahim Lumboy ti Vancouver, Canada. Jim Lawrence Marcos Lorenzo, Remy Malana ti Bantay Solana, kakabsat ko ada Kid Milo, Kidlin Milo Banyaga, Humble Banyaga, Ann Ubinya ken Doming Duca, Madeline Milo ti Connor Apayao from Kedilin Milo. Do or Die Troopers ti 17th Infantry Battalion Delta Company, Isoda, CAA Ogalino, CAA Ballesteros, CAA Baligod, CAA Julian, CAA Kayumba, CAA Vidad, CAA Orpilia, CAA Felipe from Binarao, Pablo. Shout out kada Lenny Ki Alejo, Juliet Sugitan, Nelia Limon, Melanie Rumbawa, Jasmine Rivera, ken Homer Alamo. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Reden. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilangad naklaangan itinagan a Reden at taga Pangasinan. Agmay may saak nga anak, ken ulila akon iti ama. Ubingak pa'y idipimusay day di tatang ko. Iso aninanang tinangisakad iti panagbiag mi, agraman ti panagadal ko. Adabasit atalon mi asuksukayan ti pangamaet, nga iso ti pangalalaan ni nanang iti para gastos na iti probinsya mi. Malaksid iti ipatpatulod ko, tanakabiro kak iti trabaho iti Bulacan. May saak a factory worker iti Bulacan manang. Tano na sayod ti amin, rugyak man ti agsalaysay, idi addaak pay laeng ijay Bulacan nga agtrab-trabaho. Itay ka kadipay. Pasensya ka na. Medyo naladawak kami na naggapoy di factory. Okay laang. Nagpaitulodak kami nandito iti driver. Nalpas ko matadaras yung lakad ko. Sigurado na bang pannog kan? Tay-tay pa'y bigat ni awan kay di opisina yo. Si Katerombang adamagak no nabannog ka. Amo ka narigat ti trabaho yu ita taado ti orders iti factory. Mia, nairwam ako niti trabaho. Okay aklan. Saan na ka nabannog? Nang rona pa ita, nakita kan. Sika talaga. Madanagan na kamin kan kanunad duma. Nang rona ka, di kamat nga rod maasitgan, no data iji factory. Narigatan Mia. Ang mga nada makadlaw ka data, kat idanan da kan di papam. Sigurado nga agungot day jay. Kasladyak maibtura ng tikas doya sitwasyon ta. Nagrigat. Kaya't ko amaamuan ti amin at tao, anobyo ka. Saan ka di ama-amak? Ang mga nanda ti makunadakan ka, no maamuan dati may papan ka data. May saak lang agagangay at trabahador iti factory yo. Idinto ta anak nakatagtagi ko ha. Di ka din mabain. Anya ko matipagbainak. Ay ayatan ka unay-unay Reden. Kat nakasagana ak amang ilaban iti ayan-ayat ta. Agyaman ak unay Mia. Awan ti karkarit ko, no di ti kinapudnukan ka. Oray siguro saan kang anak ti boss ko, ayatan kalata. Kasta ti kinapatag mo kanyak Mia. Amok na ita Reden. Isungaan niya man ti mapasamak. Ikarik asaan ka apanawan. Saan ka atalikodan. Gaputa ay ayatan ka unay-unay. Sikawan sa balitika.
Awan ka mater na nagawid iya. Pasensya kayon, Papa. Nagadungaminti na si Kaso kitiruar. Sana bale, tanalpas ko mataminan. Kulaklakit din no napan ka nakidate. Sino ko kadate ko, Papa? Oh, come on. Anyala tamok no adamatan. Espesyal di ta pusom iya. Amok nga do, nagita anak ti negosyante akas kanyak ngagdat-daton ka. Apay, awan ka di pa iti nagustuam ka dakwada iha. Awan, Papa. Kayat ko, no makinobyo di talagang ay-ayat kan kap-kap na kak. Ken masapol akas metla ka na tayo ti estado na iti biyag miya. Diyan na ti mga maton iti negosyo. Ta sigurado asikat ang tawid iti paktorya tayo. Papa? Siksikalang dada iti Pilipinas, iha. Laglagi pom dayta. Napintasan ti biyag dagiti kakabsat mo, iti balasyo tao. Kaya't ko akas matla ko makadakwada ti agbalin na kinasaya at to ti biyag mo. Di kayagdanag, Papa. Amokter aramidak. Kanjak itulok nga agbalin to ang miserable ti biyag ko. Rumbang laang miya. Kagpalasan tapno makain na nakamatan. Tandi, adalam o na yan, tirabe. Hello, Nanang. Kumusta kayo? Nasayaan mo anak ko. Si Kangay, ang mga numasubsobra ang matandang trabaho. Saan, Nanang? Okay ak dito eh. Amok dirigat ang trabaho iti paktorya anak ko. Anadamday tabagim, narigat ang sakit ka. Sapay ang may saka di tabulakan. Didak ka di pa kadanagan, Nanang. Ayun gayam. Naalayo ka din dyan patulog ka kwartayo? Wan, anak ko. Apay ngamin nga agi patulog ka pay laeng, katandamot ar-aramat ditoy. Mayat ti apit na uncle mo, kung naitsempo ang mayat pa'y ti presyo, iso ang naragsak ni uncle mo, anak ko. Nasayat mo't nerno kasta, Nanang. Imbagayo nga anusan na atalunan day ta na ibati kadatayo day di tatang alute. Wan, anak ko. Dakkel atulong kadakwada ti panangsukay na iti dagatayo. Ay huwin gayam, kaano ngay mo't nagbakasyon ka manan? Mabiitan, Nanang. Ado lang amin unay ti trabaho mita ti paktorya. Isadyak pa'y makaawid. Nalaga road basta ang nadamtabagim, anak ko. Oreda kayo mo't Nanang, aganad kayo dita. Di kay papaanawa ka ni kasinsin ani. Idarom na mo't lakanyak na papaanawa kayo. Ay, saan, anak ko? Nasayat mo't nga rod no kasta. Alang nga rod din, Nanang. Umawag ak tumanan. Bye! Apay akin lahat na panunot mo agpasyarta dito parke, Mia. Awan, basta mailiwak lang kan ka. Kasta nga tangag paiso. Amuklatan no kasta tijar mo. Ada kayat mo nga ibaga. Talaga nga adare din. Konakon kat. Apay, anya ti kayat mo nga ibaga kanyak. Amangan ngamin no saan ka nga umanugot. Apay kumaasaan. No, lakit di saan mo apakadaksan. Reden, kayat ko amaam-am mo ni nanang mo. Ha? Kayat ko timapan iji lugaryo. Anya?
Sigurado kami, ha? Ang mga numaklaat ka no dumtang ka ijay. Saan kami abak ng akas kada kayo? Saan nadakil ti balay mi? Saan mo taday jay ti gagaraak? Kaya't ko ayam amuna kon kaninanang mo. Kaya't ko makita ti lugaryo. Sige, no dito ti kunam. Basta makawayata, mapantay ti lugar mi. Paiso? O sige, kaya't ko amaam mo dagiti agbalin to a kapamilya nang runa ni nanang mo. May saak nga agnanaed iji Bulacan nga ayan ti trabahok man ng Emmy. Nabati ngamin ni nanang iji lugar mi. Pasaray binulan nga agawidak tapno amwak met ti kasasaad na. Tanlo atawanan nga agtrab-trabaho ak iti factory ako kwada miya akaayan ayat ko. Limod pay laang ti relasyon mi manang. Taamok asaan nga umanugot ti amana. Akas kanyak laang agagangay at trabahador da ti agbalin akaayan-ayat ni Mia. Nasingpet ni Mia manang, saan akas kadagiti daddo mga anak ti baknang. Iso nga amin at trabahador da kat kay kayat da ni Mia. Jakmat ni namna mga ayatan nakmat ni Mia, taado dagiti agdatdaton kankwana nga anak matlaang tinegosyante akas iti amana. Nagasatak ko nak itinakam kumanang, ngam itilikodan na, adamot panagamak amarikriknak, taadayuak ama idilig kadakwada. Ngam ti maipanakkel ko laeng, kat ti kinapudnok kankwana, asaan at ti kinabak ng dati al-almanek. Gaputa kinid daw ti kaayan ayat ko amaam-am muna ti inak, ingkuyog ko nga rod iti panagawid ko, iti lugar mi. Nanang! Ay si kabot gayam day ta anak ko. Day, adamot gayam kaduam. O nanang. Naimbag nga aldaw yun, nana. Agmano ak. Ay, kasya na ka ti Diyos balasang ko. Reden anak ko. Sino ka di na ito'y nakapimpintas abalasang. Iso ni Mia, nanang. Kaayan-ayat ko. Adamot gayam kaayan-ayat mo, anak ko. Ala, umay kayo. Dumanon tayo di tabalay, tapno makainan na kayo. Amo ka na banog kayo iti biyahe. Ala, umay kayo, anak ko. Naimbagmahan ta nakaumay ka dito inano mo apagtaangan may balasang ko. Nana? Kinapudno na nanang. Nabayagin ni ibagbagan ni Mia ayam amu kayo kunkwana. Iso nga tatanadaan kami ti gundaway. Imay kami na. Pasensya kayo no, naistorbo kayo, nana. Ay, saan balasang ko? Maragsakan na makamamukan ka. Ang maguray kayo.
Akin kotse nga'y tinagluganan niyo. Kotse ni Mia, nanang. Kung nakagbus kami langan ngam, di namot ngamin kayat. Nukasta, bak nang kayo balasang ko. Ay nakababain kan ka. Nana? Kinapudno na, nanang. Ni Mia ket anak takin ko iti faktorya pagtrabtrabahwak. Anya, naimbag man ta na gusto am ti anak ko balasang ko. Saan ka biabak nang kas makita mat? Adayo ti estado ti biyag me kada kayo. Agpapada ti tao, nana. Saan ati kinabak nang ti importante? No di kat ti kinasaya at ti tao. Amo ka din dagiti naganak mo, ti maipapan kada kayo ni Reden. Ha? Nanang. Amok latan, ti kayat asawan ti saan nyo apan ang sungbat, iti saludsud ko. Ay ayatak ni Reden, nana. Nakasagana ak amang ilaban, iti ayan ayat mi. Mia. Agyaman ak malasang ko. Ngamasapul nga agbalin kayo anatibker. Ta itikas ta sitwasyon nyo. Saan na pa ng butbuteng. Ngampatsyak nga agkakanat apan nubok ti sumangbay kada kayo. Nakaturog ka din ni Mia, anak ko. Wan, nanang. Pasensya kayo nakalati yung umay mi, ha? Anak ko, sigurado ka kade iti sinerek mo. Anya ti kayo asawan, nanang. Tiba ipapan ka na kayo ka ni Mia. Amo ka saan nga ambo dagiti dadakkel na ti maipapan ka na kayo. Kinapudno na, nanang. Talaga alimod pa ilang ta relasyon mi. Jacket ang maamuan ni Papa na ti may papan kada kami. Gapota amom asaan nga umanugot kasta ka day. Ay, madanagan anak ko. Amangan no pa kaisagmakam day taasinerek mo. Kas nang nagyumot nga imbaga ni Mia, nanang. Nakasagana amang ilaban iti ayan-ayat mi. Nukas pangarigan maamuan ni Papa na. Adaak ditan anak ko. Ngam narigat. Baknang da. Sigurado ang na-impluensyada. Amo ka din na kami baybayan ti Diyos, nanang. Alagarod Basta aganad kayo akan ayon, Reden. Nasaya ta simbang putkan, Mia. Nagkapwam. Napan kami iti lugar ti may sa agayam ko, Papa. Lugar ti gayem mo? Wano lugar ti mamirmiraot akayan ayat mo? Ha? Papa? Makita mo. Nakalat ka. Di mo ninamnamatin sawang ko. Papa? Di kan makapaglibang. Amo kon ti amin. Nabayang gaya mo nalukulukunda. Isumot lagayam ngawan ti magustuam kadagiti agar aram kan ka. Gaputan na kirelasyon kay ti may sa trabador tayo iti faktorya. Papa, pakawanandak, ngam ay ayatak ni Reden. Anya klase abiyag ti may paikan kaday jaya lalaki? Naimbag pa'y dagiti agar aram kan ka nga anak dagiti padak ka negosyante tamay paayan da kay tinasaliwan-wan na panagbiag. Sana kasi ti dayja trabahador? Anya kumatikar-karit na, abem? Ti kinasayaat na tao, Papa. Pudno marigrigat na laang.
Ngam isuda dagiti klase ti tao asaan ama nagpamarang. Simple dala ang agbibiyag, Papa. Italaang dayta, ngam saan ton, tanam naman dan ti matawid mo kinabak ng manipod kanyak. Di mo ka di mapanunot at kinabak ng mula ang tal almanan na dya lalaki. Ha, agalwad na dya tao. Pangaasiyo, tadeyo dangdangran ni Reden, Papa. Ay ayat at unay, kat awan ti mabalin amang lapod kanya. Sino nga dito ang agtuk-tuk-tuk? Dis oras ang terabi. Mabit lang! Reden? Mia, anya tar aramidam dito eh. Dis oras ang terabi. Ala, sumar ka. Anya tinapasamak? Reden, naamuanan ni Papa ti maipanggap ka data. Kasta unay apong tutna. Anya? Ang mapayingaron nga daka dito eh. Diyak kayat nga iyadayunakan ka. Amok ti plan-plano ni Papa. Ipanak iti ayan dagiti kakabsat ko ijabalasiw taaw. Diyak kayat ang mapasamak da ita. Anya nga aramidan ta ita? Pumanaw tan dito eh. Sigurado nga ikatan nakamutan iti trabaho. Agawid tan iti lugaryo. Anya? Sigurado ka? Amangan numakmaklat ka lang, Mia. Amom na anya akita ti biyag ti sangbayam iti lugar mi. Awanan ti adupay asa oreden. Agrobwat kan, taagbiyahe tan itamot laeng amapan iti lugaryo. Pangaasim. Madadaan ka mang talikod iti nanamay pa nagbiag mo? Awan anyaman na kanyak. Kabaala ka talikodan ti amin. Basta kadwa ka. Diyak kayat ngagsinata Reden. Isa pa nga asim. Saanan arumbang amadanunan na tatilawag diti boarding house mo. Pumanaw tan itamot laeng. Maamak ni Mia apag sinaan na kami ti amana manang Emmy, nagtalaw iti balayda kat nagawid kami iti lugar mi. Kasta unay ti panakaklaat ni Nanang ngam awanen tinaaramidan na. Manipod nga rod idin, nagdan na kami akas agasawa ka ni Mia. Nagtrabaho akmutten iti talon mi. Naragsak kami manang, ngam amok amarigrigatan ni Mia iti klase ti panagbiag mi, tama isupadi unay iti namay at tinalikodan na iti poder ti amana. Manipudi din, saanan ang nagpakpakita pay ni Mia iti lugar da. Padpadamagan laangan ti may sa agayem na, maipapan kan ni Papana. Uray makitkitak amaragsakan ni Mia iti danak, makitkitak nga addadagiti kanito ang maimaymayang kan nakaununag ti pampanunutan na. Agingga nga iti maysa arabii.
Pwede ka pa ilang maturog, Mia. Rabiin. Diyak pa ngamin makaturog, Reden. Amok nga da pa ka buriburam. Anya ti parikot. Di ka kumaglibak kanyak. Pasensya kan. Diyak imbagbagakan ka. Ngam inyawag ti may sa agayam ko idi pa'y napanalawas. Masakit ka no ni Papa. Anya? Kumusta ka no ngayon? Imawag man itayan. Aada ka nun iti ospital ni Papa. Aada iti ICU. Anya pa lang rutar aramidam. Agawid ka na. Tapno mapan mo amuan na anyan ti kasasaad ni Papam. Palubusan na nga agawid? Kasanon no? Mia, kita ka sa pulan na ka ni Papam. Anya man tinagbalin na susi kyo adwa. Lipatam day giant. Mamatiak nga orayan na ka ni Papam. Sikatad da diti pagilyan tayo. Iso sikatirumbang amang taripato kan kwa na. Reden. Nabayagan nga amok. Marikrik na akayat mo tagawid. Anya man tagbalin a desisyon mo iti panagawid mo. Nakasagana ak, Mia. Anya ka din ti bagbagam, Reden. Amok ka marigrihatan ka ni ti danak. Saan ka na iruwam iti kastoy akita ti panagbiag? Nanamnam ay ka no at da ka iti sidong ni Papam. Isa amaawatan ka, Mia. Reden. Laglagi pang ngayayatan ka. Ti pakaragsakam ti kalkali kagumak. Agsubli ak, Reden. Ikarik day ta. Kat orayam ko mati pa nagsublik. Reden anak, manipod pimanaw dito ni Mia. Kaslapat patayam mutan ti bagim iti katatrabahom iti talon. Awan pa'y inanamon Apolos. Nanang. Mas daaw pa'y ni uncle mo. Tawan pa'y aldaw asaan ka mapanagtrabaho iti talon. Kumpurmi ka no ngar aramidem ijay. Di ka kanupay aginan na. Kaya't ko lang ti makumikom, nanang. Tapno jak may kawa o na iti kinaawan ni Mia ditoy. Ngam agsarsarita kayo mo't iti telepono saan aya. Pudno, nanang. Ngam dumalat tanod da ditoy. Di na ngamin mapanawan ni Papa na nga pwede kasasaad na. Anak ko. Nalabit ang makapagpanunot tumot na iti kaadana ijay. May kumparanan ton ti biyag na ditoy. Kanijayan da. Ang mga nagbaliw ton ti panunot na, nanang. Kat sana niya agsublipay iti danak. Ay di mo nga min pampanunutan day taa, anak ko. Patpatgan na ka ni Mia. Isu nga amok atong palan na ti Karina. Nga agsublimot laeng kan ka. Sapay la kumarod, nanang. Nasakit niya aklonan no kas pangarigan agbaliw ti panunot ni Mia. Ni Mia. Hello, Mia. Naimbag tayo mawag ka manan. Wen, tanda importante nga ibagakan ka. Anya dayta? Mapan kami di balasing taaw. Kaya't dagiti kakabsat ko nga ijay ang maipaagas ni Papa. Anya? Pumanaw kayon dito'y Pilipinas? Kasta nga, Rod. Iso kayat ko di agpakadakan ka. Sapay ko mata maawatan nak. Diyak mo't mabalin asaan akaduan ni Papa ang mapanagpaagas si Jai. Iso no day tati makapasayat ka ni Papam. Sige, mapan ka. Sa anak ngagbalin atubang iti day ta desisyon mo. Agyaman na, Reden. Pasensya ka no nabayagan asaan ta nagkitkita. Mailiwakon kan ka.
Nakarkaro pa'y kanyak Mia. Nalaos ti iliw ko kan ka. Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunan. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, addalatta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Lena at taga Sambales. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Rose Ann Confieso, Imelda Velasquez, Corazon Balaan, kan Jasmine Rivera. Nanay Merly Pasqua from Philip Pasqua. Lakay ko ani Jonel Daraway. Doka kan Daraway family kan amin akakabsat ko nga OFW from Marjorie Doka. Mama Nida Inang Leti, Daikyong, Jeremy, Brenda, Anami, Alma, Canjeline from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Makablaawan pa iti manangan kan Villanueva family, Daglezi Valdez, Loreline Silapan, manangan, Johnny, June, Jason, Jerry, ken lakay ko ani Ador manangan ti Rosario La Union, from Yara Asiana manangan ti Doha, Qatar. Manang Mary Grace, Gigi kan Annabel ti Hong Kong, from Mary Joy Nonan, ti Basca, Aringay, La Union. Lamberto Pasion Jr., happy birthday Leslie May. Makablaawan pa ni Anaya Faith, Noli Andes Jr., ti Ramon Isabela, from Linda Pasion, ti Kuwait.
Joner kan Lily Rabanillo, Havonillo family, kan amin ataga Arzadon, San Manuel, kan Alibang Season, Pangasinan, from Biyaheng Brangklesam. Alonso Maliaga kan Tanyesa family, the Esther Maliaga Domingo and family, from Cuse Maliaga Alamo, ti Apari West, Cagayan Valley. Gabriel kan Abdiel, bakit ko ni Josephine, ti Maligaya et Tiaga Isabela, from Nomer, Soriano. Belated happy birthday ka ni Audrey from Juliet Sugitan, ti San Juan, Quezon, Isabela. Makablaawan pa ni Ramir Fetisanan and family. Parents ko di Tabagong Sikat, San Mateo. Uncle Cinti ti Paracelis, Auntie Dora and family ti Gagayan, from RD Padilla. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lena. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo nga awan labas. Sapay la kumata kanayon kayo nga adda itinasaya at akasasaad adanunan to'y surat ko. May saak nga avid listener day ti adrama, uray idi may patpatangatang pailaang iti radyo. Ngam ita taaddan iti YouTube, kay kayat kumanan, tamakadengagak kadagiti maidram-drama apadas, uray sa dinuman ti ayan ko. Malaksid amabalin ko pa'y asublian, dagiti jak mangagan no kasparigan. Ilingad naklangan manang itinagan Alena, taga Zambalesak, ngam nabayag anag naedak iti lugar ti Kailukwan, iso akayarigan na, may saak maten nga Ilocano. Adamot padas ko akayat ko apaikan biyag, tanam na maag amakaibati iti adal kadagiti dumdumeg. Kat sapay ko ma, tamapili mat amaidrama. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay, Manang Emmy. Adakon, Lena. Ay na. Nasayaat mat. Kunak na madamdama ka paya sumangpot, ako namat nga ag-overtime ka. Malpas ko mo dyan aramidag. Isa, gusto mo na dyan talo oras nga overtime ko. Sigurado mabisin kan. Naan gaya man ni Louie. Imunan, tamabisin ka nun. Masaya at mata. Ta narigat na makinin no rekit din. Kahit sa kangay, nangan ka kumamot din, bakit? Agid dantan. Sa anak pa'y mo't amabisin itay nangan di anak ta. Ay, kasta ya. Kaya tayo nga rodan ni Louie. Adan ay, tisilid na. Nasayat ni Rod. Ala, mabit lang. Tayo nakagpalestap no, makapangantamot kat ni Rabiin. Sige nga Rod, tagida Sara ko. Apag huston to, inton makapalas ka. Aywan bakit? Nagsweldo ako. Apag iso nga Rod, tapno makabayad tayon iti abang inton bigat. Kan adaji, ibagbaga di anak mo agatangan na kano nga, arwatan na para iti pagadalan. Makamukan to na, no niya kasapulan nagatangan para dito balay. Kan kastamot na iti pagpagatang niluwing anak ta. Sige, siyakton ti makaam mo. Ay, apag iso man lang tinasweldo ka para gastos tayo. Aging ganton sumaro naman na nasweldo. Kasta talaga Rico. Naimbagkit di ata da, kan mayan anay mat. Di kaya't ko kumamot, daytay nawadwad mat daytay adamot masobra. Madanon to dayta, anya ka kadi. Agyaman talaangan tauray kaskasano, saan tayo amakamkamtod. Sana kas kadagiti dumaan na iyutang danton ti sweldo da sakbaya maalada. Ay, sa bagay mo't kit di Tinamin mapampanunot mo. Ala maturog kakit din, tapno makainan na kamutang.
Minggo ita. Saan tayo kadama pa nagpasyar? Saan man anak ko? Nga mapantayo pa'y makimisa, sakbay ang mapanda kay pasyarwan? Yes! Kung naklakit din no saan tayo magpasyar ita, Daddy? Pampanunutot nga rod adumagas tayo matidyayan da lolo kan lolam. Tani, medyo nabayag mo't basita na di tayo nasarungkaran ida. O sige, Daddy, kayat ko. Mailiwak mo tin kada lolo kan lola. Sige, mapan ka nga rod agdigo sa nangak, tapno makasukat kamutan. Ibagam ka ni Mamim, adarasan na taginaw, tapno makaruwar tayo mutan. One, Daddy! Bagbanta nakapasyar kayo rikaw. Mailiw kami matan kandiluway. Pasensya kayo na ita kami manlangan ang nakapasyar tatang. At namin inasikasok kadagiti kalabas. Kano daddo ma? Kaya't kumati aginan na tong galawan trabahok. Sa bagay. Kumusta mati trabaho nga anak ka? Okay lang matatang. Oray kaskasan no? May saksakad kumot ati pamilyak babae ni ti trabahok. Kasanaw kat agab-abang kayo mat ngamin iti apartment. Isupay apay bayadan yaw. Gagangay na atatang. Well, nagamdo umanamong kayo kumaiti singasing mikan ni nanang yaw. Adito kayon nga agnaad. Di supay kumabot ti maimpad yaw. Apag baybayad yo iti binulan nga abang yaw iti pagnanaadan yaw. Ha? Nakababain mat makilublubon kami pa lang dito'y tatang. Anya kumati kabain mo katwa kami lang mat kanina nang iyo ditaw. Nakalawlawa na ito abalay. Tatang. Ibagam ko nila ta dito'y kayong ngagnaad. Tauray isumula na itan at may tulong may kada kayo. Mala, bayan nyo talo kuyok manin nila na tatang. Talaga, mabait niya na makikabalay kada kayo kaninanang. Nabayagan nga alalukuyan da kami dagiti katugangak a makipagnaeden kadakwada manang Emmy. Taisupay kano a maimped mi ti pagbaybayad mi iti abang. Nga mabainak ngamin a makipagnaed kadakwada. Nilakay ko ti buridag kadakwada nga agkakabsat manang. Adan ije balasiw taaw dagiti dua ken pamilyado dametten. Mangup opisina ti asawa ngam apaghusto laeng ti masusweldo na a para gastos mi iti inaldaw kan para iti panagadal ti anak mi. Saan akas kadagiti kakabsat nila kay ko ti estado mi iti biag, iso akayat dagiti katugangak ti tumulong kada kami, babaan iti panagnaed mi iti pagtaenganda. Awan matket diti makunak kadakwada, tanasisingpat damat anak ikamanak. Aging ga iti maysa nga aldaw, pinaayaban dagiti katugangak nila kay ko, taadda kano napatag apag sasaritaan da. DJ ko na yung importante nga ibagayo, nanang, tatang. Naimbag tayo may karikaw. Di nanang mula nga, di mangibagakan ka. Imbawag namin ni Manong mo idirabe eh. Kung kumustaan na ka,
Kastamot ti trabaho. Di imbagayo ko mga ijelat ta sigod at ipagtrabaho wak nanang. Isumot ti kunak. Kat padpadamag na. No kayat mo kano ti agtrabaho iti pagilian nga ayan na. Anya? Mapanak agtrabaho ijay? Kunana, nanang? O, Enrico, kaya't nakamot at tulungan di kabsat mo atap no sumaya at ti panagbiagyaw. Amo na nga minasaan matunay adakkel ti sweldo may ti pagpapaayam. Anya ti makunam anak ko. Ni manong mo kanaw ti manggastos iti ipapan mo ijay. Nagsayatan ngayon nanang. Kasla kayat ko dahita nga idijaya ni manong Ay dinasaya at no kayat mo anak ko. Sayang ti oportunidad nga idijaya ti kabsat mo. Saan laday tari ko? Mabibit kayo pa makaurnong kanila na iti para iti masakbayan ti anak yo. Kastamot na ti pamilya yo. Sige ta, ibagak dahita ka ni Lena tatang. Nanang, talaga kaya't kumutan di mapanagtrabaho di balasiw tao. Barang sumaya at matan di panagbiag me. Alaga road, ang lukuyom diya sa awam. Amok, apalubusan na kadayjay. Anyatim ako na miti idijaya kanyak ni manong ko, Lena. Mayat no mayat, maiyadayukan akada kami. Kasta talaga. Masapol nga agsakripisyo tayo. No kaya tayo alumong ti panagbiag tayo iti kinarigat. Kasla nagrigat ngamin no madayo ka. Iti damo lang dahita bakit. Mayroam tayong tumutlaan. Diyak mo't kumakayat tayo madayo sayang ngamin di oportunidad. Para dahito iti pamilya tayo, bakit? Sa bagay? Isa pangasim, tao manugot ka kuman. Tapno mapasaya at kumatan ti panagbiag tayo. Kaya't kumati maadan iti bukod abalay. Kat amok akabailan tayo dahita. Iti kanitong agtrabaho akon, iti abroad. Nakapagsarita kayo ka din kani bakit mo, Rico? Wananang, kinasarita ka na yung bag may papan iti jaya kanyak ni manong. Kat nalukoy ko. Iso na lang ta, awan ton ti kadkaduada iti pag-abangan mi nga apartment. Saan a problema dayta? Di iyakar mo itad diti balay. Kailala ti pag-abang yaw. Kakaiso na nga daday ti balay ang mabalinda pagyanan no makapanaw kan. Mabayin ngamin ni Lena makikabalay kada kayo, nanang. Anya ko matikabain na. Uray day talaangan ati ba itulong mikan ka? Yay saan kayo nga agabang? Urnungan nyo laangan ti pag-abang yaw. Ipalawag mo day ita ni Lena. Doa kami matlaang kanitatang yung agbalin na kabalay da. Sa bagay, kan nakamkampantemot lang ti panunot ko amang panaw kadakwadang agina. Nadada iti poderyo, nanang. Iso nga road, ti kungkunak da ita. Ala, iyawag mo nga rodan ka ni Manong Mau, akayat mo ti mapan iti ayan na. Kat apaman amakapan kan, ialis mo matandag iti aginam dito'y balay. Sa amin na napapeles ko ang mapanitipagilyan ni ay ni Manong Kulena. Ag-flight ako ni Timabit. Talaga nga inya pura ni Manong ti papan mo
Kat masapol ang makaalis kayo matad ijibalay dananang sakbay ti flight ko. Anya nga rod ti maramidak. Uray mabainak. Masapol amapan kami makikabalay iti anak mo. Awan ti rong mga pagdanagang bakit. Amumot anasing patagiti dadakkel ko. Kaya't damat ti tumulong, aging kay ti kapailanda. Iso kaya't damapan kayo nagnad ijibalay. Or noong talaka nun ti pag-abang tayo ditoy. Sa bagay, adamot punto dananang. Dakkel mo't abanag ti pag-abang tayo talaga. Ano kasta? Aging pakit ang araw din tapno makaalis tayo adagos ijibalay dananang sakbay nga ag-fly tak, Lena. Nadaras ana iringpas ti amin akasapulan ni Rico iti panagabroad naman ng Emmy. Kat uray no agkadkadak ko ma, awan na aramidak, idi imbaga ni Rico, makipagnaed kami kanong agina kadagiti dadakkel na. Kas inlanad kon, awan ti makunak kadagiti katugangak, tanasimpet damanang. Sumagmamanulaang nga aldaw anak kaakar kami iti balayda, nagflighten ni Rico. Kampante matiriknak iti panagabroad ti asawak, taadakat nga rod ijay ti kabsat na. Kat amok adi na baybayan ni Rico. Gagangay ti makikabkab balay, masapol a makibagayak manang. Naanayas mo ti taray ti amin, aging ga idi mangrugin nga agi patulod iti kwarta ni Rico. Hello, Lena. Kumusta kayo ni ti anak ta? Nasayaan kami, Matriko. Kumusta ngayon mo ti pan nakikabalay mo kadananang kantatang? Awan makunak, Rico. Tanasingpat taragpadpada. Nagragsak ka di anak mo. Tadanda tatang akad kadwami. Kan ato di ka ayam na ditoy. Nasayat mat nga rin no kasta. Aywan gayam. Mangrugin nagi patuludak iti kwartayo, Lena. Nasayaan mo't tamababain akong kadananang. Bayad nga ti saan mo apa nagipagpatulod. Isuda amin ti agas-gastos di balay. Sana bale. Ta kunak mo't asok katakto ti amin na gastos da dita. Ada ko may pakaasik kan ka. Ada amin kinid daw ni nanang. Anya dayta? No, mabalin ka no? Isupay lang ti pangipatuludak iti kwarta. Ta isulangan ti mang ti allowance yung agina. Anya? Di kagdanag ta ornungan na kanumot dagiti patulod ko a kwarta. Tilaang allowance yo kan dagiti maigatang kadagiti kasapulan di tabalay ti maigisay. Ibang ko na kano ti daduma. Apay ani nanang tay. Awan ka di pa nagtalagyo kanya? Saan nga iti kasta? Kaya't nakakano atulungan ang mga urunong iti sweldok diti abroad. Di ka kanagdanag, ta saan na agastusan ti patulod ko a kwarta. Pagustuhan talat na ni nanang, tapno saan man nagsaksakit tinakam na. Kanya pa'y nga rod nga ti serbing nga asawam. No ni nanang matgayam ti pangital kami ti sweldo. Lena, di ka nagpaspasugnod. Sana bale, taitad na mo ti allowance yo nga agina.
Apayan bakat. Nakasukat ka ba? Papanam. Mapan ko man alaan di kwarta nga impatulod ni Rico. Apay nga asikati mapan mangala. Rumbang kumaan ni Lena ata iso ti asawa na. Imbagak nga road asyak ti pangipatuludan na. Tapno matulungak ni Lena nga agurnong. Sana balay ta itod kumot ti allowance da nga agina. Na, sana na yung kalintagan tayo tabakat. Nalangan nga ti makuna, di manugang sa. Nay, anya kumangay ti makunana. Kat maitad mo ti allowance da. Kat maidulin mo ti daduma. Ay, saan ka na makibiyang lakay? Nalpasan ti tungtungan mi ka ni Rico. Kat naibaganan dayta, iti asawa na. Naala ko, diyan patulod ni Rico, Lena. Adtoy, ti allowance yung agina. Kan di mon panunutan ti para iti balay, ta siya akong ti makamaw. Hindi po si tukbatan iti bangko ti daduma. Agyamanak nanang, no dapay ka sa pulan nyo, ibagamlaang kanyak. Ay narigat kayo ang makaurnong no nagastar tayo dito balay. Iso ka sa pulan ti agimpod, taakaasi di asawa, medyo balasi utaw. Uray siya kung ti makitsenda nanang. Ay saanan Lena, siyaklatan. Ibagam no anya ti kayat di anak mo, awang basida, ta iso ti gatangag. Sige nga rod nanang, no dayta ti kunayo. Damagaklatan iti apu ko yo, no anya ti kayat na. Nagrigat mo tanti sasaadak dito abalay. Kaslasanak nga asawa ni Rico. Taninanang mo ti makakaamo ang mangigigam iti kwarta nga ipatpatulod na. Basta na itudnan ti allowance mi nga agina. Ison ti makakaamo iti amin. Ultimo ti panakitsenda. Ay, aginggat ka ano nga taaya maanusak ti kastoy. Pampanunutak lang ngamin di impakaasi kanyak ni Rico. Palugudan mi kano ni nanang iti kayat na. Sapay ko mga rod, tagpay sa maur-urnong ti patpatulod ni Rico. Tano saan? Agbabawin to iti nakana, no awan nagmamaayan tinagbanugan na iti balasiw taaw. Tadi namot ngamin intalag kanyak. Umawawag ni Rico. Hello, Rico. Nasapa ka man ngayon mawag? Wala na. Excited ako iti ipadamag ko man ka. Apay, anya launay ayaday ta. Tamarik na ka, kasta unay tiragsak mo amang ipadamag. Ay na, na-aprobaran din pa kada kiti boss ko pa nagbakasyon ko dito Pilipinas.
Sumangputak iti mabait pa kay. Agpay, sorry ko. Wen, kita mo, medyo agpayagat dita. Tasanak kat nga rin anak bakasyon na dagos iti mayak dito eh. Kastaya. Ay na, maragsakan na, Rico. Sigurado ang maragsakan mo't uray di anak mo. Apaman nga ibagak nga agawid ka. Magagaranak nga rin, Lena. Dandan ni ikuyod ko lang kumantal daw. Ay, wan gayam, kumusta mo't dananang? Okay kayo laan? Wan. Awan problema. Lena, amok nga dati sakit tinakam mo kanyak. Mamati ako maawatam tumod lang di amin. Di nakpakadanagan. Kabalak da ito'y. Awan ti problema mi kaninanang. Nasayat na rin to kasta. Ala, orayin yung arot ti panagawit ko ha. Sanda ko nasukunin. Agdiretso aktulatang na agawit dita. Sige, no isuti ko nam. Aganad ka nga rod. Iyawag mo to no kaano ti sangpot mo. Tapno makapagsagana kami mo't dito'y balay. Kumikom di asawam kundi inam amang isagsaga na iti pangsarabo na iti isasangpot mo urikaw. Ay na, nagragsak kami ta nakaawid ka asikakaran kan anak ka. Kumusta mo't dananang kan Lena nga, tatang? Awan ka diti sa bali amadmadlaw yu kadakwada? Amok ti kayat mo asawaan rikaw. Kat mamati ang nga nasaksakitan tinakam ni Lena bilibak ija asawam anak ka. Tawa na pulos timpakita na amadi kundi nanang yaw. Nagtali na ti panagraam na kada kami anagan nakmao. Amo ka nasingpot ni Lena, tatang. Kat sana ka nagkamali nga iso ti pinilik nga agbaling ni asawa. Ken inadagit agbaling ni anak ko. Awan makunak iti asawam anak ko. Iso anagasat ka kanila na. Rico, tatang, umay kayang tamahan tayon. Agur-ura yung daranang kang luwi di kusina. Kastaya, Lena. Wan, tatang. Mala, umay kan, tatang. Magagaran akon amangan kadagiti na iluto amakan. Namiss ko dagijay, tatang. Itatadalpas tayon anangan, kaya't kung agsasarita tayo Rico, Lena. Ada ka no ti napatag, ngay baga ka na kayo ni nanang yaw, anak ka. Anya day tananang. Umunay ti amin, kaya't ko ti agyaman kan ka, Lena. Ta itilaksid ti amin, awan apulos ti impakitam amadi kada kami kan itatang mo. Bayat ti kaadayo dito'y balay. Anya kumaga po apakitaan kayo iti madingay, nanang. Anya kumatipam ko ta kamarami diti kasta. Amo, kanak ko. Adalimad nga imimpa na masakit tinakam kanyak. Gapo iti panakibiyang ko iti kwarta nga ipatpatulod ni Rico. Ha? Amo kasaan at talaga ama iparbeng. Inuray ko atong ngaram ti inaramid ko. Ngampulos asaan mo nga inaramid. Katga po iti daita.
Sa anak an apaay, iti panagsubok ko ken ka. Nanang? Saan na nagkamali ti anak ko ang asawa ken kalena? May saka apagwadan nga asawa. Do sa bali laang dayta, sigurado nga inapan akon. Wano saan? Inapa mo ni Rico. Jack to aramidan dayta kada kayo, nanang. Nagsamak kada kitimbaga kanyak ni Rico. Adumtang to ti panawan, amaawatak ti naramidyo. Kaya't ko nga itada ito'y alibreta di bangko kada kayo gagasawa. Linaon da ito iti kwarta nga impatpatulod mo, Rico. Naala, kitain nyo, no mano ti linaon na. Hantoy. Nanang, apa kastoy kadaklagatan ti linaon da ita libreta? Uwan nagpaiso, nanang. Saan ay ako nayo ada kayon ti makaammo iti amin? Ultimo dagiti kasapulan diti balay? Payakas na ti allowance mila ang iti apo ko yu tinaikisay iti patpatulod ni Rico. Mala, sa akong ti mangilawlaw ang anak ko. Malaksid iti allowance yung agina. Lena, awanan ting kisay ni nanang yu iti patpatulod mo, Rico, anak ko. Ha? Ngam, kasanon dagiti gastos yu diti balay? Ni nanang yun ati nakakaamoy ti amin. Sa dapay source of income nga oray kaskasanaw. Manumot laangan nga iti kananda nga gina. Saan ang nagarbo ni Lena, anak ko? Uray anya ti ipasangom kadakwada, awan ti reklamo da. Ultimo ti anak mo. Nakitak no kasano a pinadakkel ni Lena ti anak yo. Iso adim makkel anasingpet nga ubing. Di dabaw, anak ko. Sinungat ko ti inayaw, maipapanitipan na kibiyang na iti kwarta nga ipatpatulod mo, Rico. Ngam tinakdaran na ti kayat na mapasamak ide. Ti kayat na nga aramidan. Aging ka napaliiw ko ti aramidan na kat nagdamagakan kwa na. Agad na ijay. Di nan inlimad kanyak tar aramidan na. Jack amo no, anya ti sawa, tatang, nanang, nakababain ka da kayo. Lena. Awan ti rumbag a pagbain ang balasang ko. Siya, ti rumbag a dumawat iti dispensakan ka, gapo iti inaramid ko. Awan ti basol yun, nanang. Agyaman nakit di kada kayo. Nagsayaat kayo adadakkel ni Rico. Kanagyaman na kiti pa ng tarabayo kadagiti aginak. Kabayatan ti kaawan ko ditoy, tatang, nanang. Awan ti rumbang nga pagdanagam kadagiti aginam kabayatan ti kaawan mo, Rico. Da kami kan ni nanang yaw ti makaammo kadakwada. Agyaman na kada kayo, tatang, nanang. Ni Apo Diyos ti makamo amang subalit iti kinasaya at yu kada kami. No anya ti rumbang amariknak iti daydi agundaway manang Emmy.
kasla aklimned iti ayan ko. Jak ilimed, talagang ada sakit tinakam ko iti katugangak a babae. Gapo iti inaramid na. Ngamkas iti nakunana, jak pulos impadlaw dayta. Naimbaglaangan takas day ti inaramid ko manang, tano saan, pagbababawyak ko maititong palbiag ko ti inaramid ko. Sinubok naklagayam ti katugangak. Itamanang, diretso kanya konti patpatulod ni Rico a kwarta, tasaanan akayat ni nanang na ti makibiyang pay. Dandanimot tan malpas ti balay nga ipatpatakdermi iti abay mutlaeng ti balay dagiti nakaikamangak. Saan mi akayat a maisina kada kami dagiti dadakkel ti asawak, agingga asibibiyagda manang Emmy. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko. Agyamanak kada kayo. To'y pagayam mo, Lena. Pagayam ko, Alena, nagasat ka, tanaikamang ka kadagiti nawada ti kapanunutan na. No pay saan ko maakas de awagas ti pan nakapasamak na. Ti pagsayaatan na unay, nagtalinaad ka na singpet anaikamang. Iso ana supapakan mo't iti kinaimbag, ti panagululimet, kan napintas apan nakilangan mo kadakwada. Ita, magungunod mo dagiti arapaap mo iti biyag, kan nagtalinaad ti kinasaya at tilinangan nyo kadagiti nakaikamangam. Sapay kuma, takanayon anaragsak ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun mapunas ito'y lagi kahiti naglabas asaan kan pandubo liday kan ragsa isudat ng paris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap, ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol, iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw, para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunan. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong, iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak,
adda ipos na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, addalat ta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan Alisel at taga Isabela, nga iti agdama kat adda iti Dubai. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Galamgam, Bautista, Lagmay, Pascual, Pastor ken Gutierrez family, Timantakdang San Quintin, Pangasinan, from Oliver Gutierrez. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Jasmine Rivera, ken Raymond Flores. Belated happy birthday Tatay Ricardo Ledda. Shout out iti Pagaduan, Ledda ken Libunaw family, ti Kawayan Isabela, from Mayan Libunaw ti UAE. Amin BHW ija Inabaan Sur, Rosario, La Union, Manipud Purok 1 aginggat Purok 7, Iso Danayda Garcia, Vita Salting, Leti Mendoza, Basili sa Ofiesa, kan aminen akakadwada, from Carolina Villanueva Manangan, ti Doha, Qatar. Kabato family ti Barangay Pilar, Santa Cruz, Ilocos Sur, from Melody Kabato. Family CJ Tens Bake Shop, ti Alakapan, from James Tejada. Limon Fernandez family ti Cagayan. Matusalem family ti Sitio Corpus, Barokbok, Isabela. Kastamat ni Kagawad Felix Fernandez ti San Juan, Isabela, from Nelia Limon. Shout out kani Melvin Desio Mayomis ti PEO Wangal Motorpool. Quinones kan mga wang family, from Francis Quinones. Pamilyak di Tapayagan West, from Navia Ley Seria. John Paul kan Shamie Obilas ti Andura. Bing Garo, Susan Joy, kastamot ni Zenny, Teresa Salem kan Lady Bird, from Juliet Sugitan ti Kuwait. Makablaawan pa'y da Jeric Obado kan Dominic Ampapato ti San Juan, Ilocos Sur, from Julius. Soriano family ti Cordon Isabela, Kulang family ti Etiague Isabela kan Estrada family ti Nueva Ecija, from Nomer Soriano. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lisel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan Alisel, taga probinsya ti Isabela, ngamita adda akon dito'y Dubai. Daytoyan ti may kadwa pagilyan ang nagtrabahoak. Imo na ngamin ang nagtrabaho ak iti Hong Kong, iti restaurant dagiti amok a Pinoy matlaang. Anaknak ni nanang iti kinabalasang, ngam adda kakabsat kon iti ina, tanaki asawa kat ngarudan ni nanang ko. Iti balay daapong ko abakat kan lakay, ti sigod a pagigyanan mi, ngam sipod nakiasawan ni nanang, intugot nakbatan iti nagnaadanda kani Uncle Roman. Iti damo nasaya at pay matkanyak ti siyuman ko, ngam idi addan anak da kani nanang, nagbaliw matan ti trato na kanyak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adda akpay laeng iti elementarya.
Ay saan ka din iti inapoy, Lisel? Uwan nanang. Mala, umay ka nga rod, tamapantalabaan dagiti namurungan tayo, tapno mamagaan pay. Huston ta pa nagluluto iti sidaan. Agawid namin ni Uncle mo aruman itapangal daw. Sige nanang, tulungan ka nga glaba, tapno daras ta malpas. Awan kakaiso na nakaturog dagiti addim, tanabannog da nagayayam itay dita paraangan. Aywan gayam nanang, ada project may jeskulaan. Masapol nga ag-contribute kami iti paggatang kadagiti aramatan may iti project mi. Mala, bayam tay bagakto ka ni Uncle mo aruman. Barang adapay na idulin na akwartana. Ala, umay kan tarog yan tanti aglaba, tapno daras ta malpas. Umay kamahanan Roman, nakaidasara kon. Apa nala daw ka nagluto, Esper? Inlepas mi ngamin kanili sal alabaan dagiti nagmurangan tayo. Barang mamagaan pa'y aging gainton madamdama. Apay nga minanas ka natulungan pa ilang aglaba. Kabailan nanday tatrabaho. Nagado ngamin timurang tayo tanaurnong. Sa anak ngamin anak alaba idi na panalawas. Kat isumit. Bayan manilisel ta aglaba. Nada na murungan, ipalaba madagos kan kwa na tapno sana maornaw. Kaasimat ano isulaang timangila ba? Sapay nadagsan dagiti pantalon mo. Kat ano san na Kaano pa nga makasursurong agwaywayas nga agtrabaho dya anak mo no kanayin mo't atulungam? Ha? Naimbag nga ron tada dito eh. Nagdakal akatulungak dito o nagtibalay. Mauawer na pa'y dagiti addi na. Makatulong agpaiso nga may nain mo tapag gasgastusan. Tanda ni saanan nga umanay ka datay ti masusweldok. At dapay day ta anak mapaggastusan ta. Wen gayam. Ada ka no masapol abayadan na iji pagadalan da. Ada ka no project da. Makitam. Kay bagbagak pa'y lama inayin na paggasgastusan. Ita gastos manan day tay bagbagam. Sana bali ta nagagatmat. Kakaasi ak na awan katulungak ditoy. Basta bagam nga ron nga ramidin na dami na trabaho na. Tapos sana masayang tigas-gastusan para kang kuwana. Kumusta nga tamat tanda apo ko tatansay? Nabayag na saan na pimasyar dito'y balay Makumikom nga taa iti pagadalan da. Umaymot kat day chay, no saan abise. Matanagan nga bain. Nang runakat kasla sa bali to ugali jay nakiasawaan ti anak mo. Saan ba't siguro nga ipalubos de Esper akakaasi jay anak da iti sidong da. Kanyalat amom ngay, no nagbalinan abulsag, gapoy ti panagayat na kaniruman nga asawa na. Pakeng. Nagmayat ko man no nagbatilaangan dito'y puderta ni Lisel. Sigurado pa'y anataltalgad tirik na tatakanayon ta makit-kita. Bayam kadilatan. Saan man adila kumporme mapampanunot mo alaklakayan. Bisin mo la siguro daitan. Sige ita mapaanak aginasaran tamang rabitan. Pasan tayo naramid may abalay. Awan man pagtrabahuanan. Masapol nga urayok man no adanto ti awat ni pari nilaw. Kasta talaga takastakat nga rin ti trabaho. Barang no adanto manan makontrata ni pari nilo. Ay, nagkarigatan ay ati panagbiag.
Sapay agkat gatas pa lang dagiti duwang anak ta. Roman, Malmalpasan ti eskwela sana ya. wan, dua Domingo laangan. Apay aya, Apag iso, tagturpos mo tan iti elementarya ni Lisel. Saan mo to napagtuluyin ni agadal iti high school di anak mo, Esper? anya? Marikata nakatalagan. Namuna tag high schoolen. Ang apay ngay. Sapay namnamaan na nga agtuloy iti high school. Diyak narodan kabailan. Kan may metsan no, isublim lang ni Jayan dananang mo. Anyan? Apay ngay akastamot tan Roman. Anya na ti ibaga dagiti dadakkel kun ngay no isublik kadakwada ni Lisel. Katanya nga itim bakunada. Agdadatang mo ti kinapod no, ajak putot ni Lisel. Alangan mo't asyaklatan ti mang supsuportakan ko na aging gatong balbiag. Amomot nga daanak ko sakbay nga ingkalay sanak. Kunak man nun aklon mon dayta. Nagatulakit din ay nga ibagbagam si ka Esper. Basta nalpasan ti desisyon ko. Kaya't ko, datayo lang kadagiti anak ta terumbang nagdaden na. Saan tayo nga iraman di anak mo iti kinabalasang? Na aramidan ni Nanang, idi imbaga ti asawa na nga isublinak kadaapong koma ng Emmy. Marigatan da kanon, taaddan dagiti dua kakabsat ko a paggasgastusan da. Karpintero ni Uncle Roman, kat makisursurot laang nga agtrabaho kadagiti am-am muna nga agkon-kontrata. Agtagtagibalay laang mat ni Nanang, iso nga noan niya ti desisyon ni Uncle Roman, iso ti masursurot. Apaman ang nagturpusak iti elementarya, intulod na kun ni Nanang iti balay da apong ko alakay ken baket. Day, ay imbagmaan ta nakalagit kayo nga imbay pimbasyar, Esther. Wan na raw. Apag isulaunay takailiw mi unay yun ti apo ko may. San abale, tamapunasan amamin pinsan ti iliwyo ka ni Lisel, Nanang, Tatang. Tadituyan nga agnaed manipod ita. Anya ti kunam. Dito yung ngagnaad ni Lisel. Nay, apay ngay. Agpaiso ka diti ibagbaga ni Nanang mo, apok. Wana pong, dituyak ka nun ngagnaed manipod ita. Nay, anyat napasama kan. Apay akalata pag naadan nyo matan dito ni Lisel. Ada ka di saan anasayat anapasamak, Esper. Awan Tatang, namarigatan ka nun ni Roman amang biyag kada kami. Numuna kat awan mo't permanente at trabaho na. Kan aggat-gatas pa'y dagiti duwang anak mi. Nagalasan ti kasta nga arami di asawam. Ada obligasyon na ka ni Lisel, ta inasawa na ka nga adda anak na. Nga rod Awan maaramidak Nanang. Dayta ti desisyon ni Roman. Amoy amat nga awan trabaho. Nila ang Roman tinamnamaan mi nga agiina. Kahit kasano nga rodan ti panagadal ni Lisel. Sapay ag high schoolan. Saanan nga agtuloy Tatang? Awan ti pagpa-eskwela mi kankwana. Anya? Ha? Ay nadyak amunon nang ipanam ti utak mo si ka Esper. Anak mo ni Lisel, kalpasan na kabaalam ama isina kada kayo. San abale tadamat dito'y poderyo.
Amo ka diyo baybayan. Diyo kaya, tada katulungan nyo dito'y balay. Kastalatan ti pagkit kita am iti anak mo. Anyan tulangan ti masakbayan na. Agbalin tulatan nakaskan ka. Pasensya kayo ngam awanan maramidak. Nagdesisyonan ni Roman. Isaada kayo pala ang ti makaammo kan ni Lisel. Pasensya kayo na po. Awan mo ti sa bali apapanak malaksi dito ayan nyo. Lisel, apaw. Saan kami mat nga umanugot ka ni apong mo abakit? Asaan adito'y ti pagyanam? Amumot asa ka lang na isina kada kami, hindi nakiasawan ni nanang mo kan ni angkal mo aruman. Apong, Kaya't mimot katapok nga ada ka dito. Ngam ti question. Apay nga inliding da ka, kat anak nakamot ni nanang mo. Apay nga akas dyan ti inaramid na angkal mo aruman. maawatak mo't kiti Apong. Tamok amarigatan da iti pagkasapulan mi iti inaldaw. Sapay babasik pay dagiti kakapsat ko. Ngam nagdakkel ka katulungan ni nanang mo. Bayan nyo na Apong. Kayat kunti kastoy. Ngam ti agriripay da nanang kan Uncle Roman. No saan matungpal ti kayat ni Uncle Roman. Isaklatan ti kadkadwayo dito Yapong. Kasi kayo mat ka ni Apong bakit? Bala, agyan ka dito eh. Tada kami ka ni apong mo abakay, ti makaamokan ka. Nakasaritan ba't gaya mo ni Lisel, Pakeng? Wain tanseng. Ay, maasanak unay iti apo ko ta. Marikna ka na sakitan iti kasjay nga inaramid da kang kuana. Nga maawan mat apulos ti mabalin na. Jay mo't kit di anak ta kaslaawan panunot na. Impang pangruna nakit din ti pamilya na ita. Kasanubot ngay, jay inauna nga anak na. Anya nga rod ngay, katadaditan. Datan ati makaamukan ni Lisel tanseng. Data ti mang tulong kan kuana, tapno agbalin tumot anasaya at ti masakbayan na. Wag lakay, kaasi di apo ko tanubaybay anta. Datalaangan tinamdamaan na, tawan ba't panunot jay danga nga inana. Lisel Apok, Rabin, apayasan ka paya naturog. Diyak pa'y makaturog, Apong. Iso ngayon lepas ko paya kinupindagiti linabak akawas tayo itay. Danda din ti padagsasarak, Apok. Wan nga rod, Apong, nga sa anak matan ngagtuloy. Dinak matan kaya't atulungan ni Uncle Roman. Ngam, kaya't buka di pa iti agtuloy nga agbasa iti high school, Apok. Kaya't ko unay Apong, ngam awan mo't mabalin ko. Isong agtrabaho aklangan, tapno makaurnungak iti pagadal ko. Ay, ako ba at trabaho ti Sirkam, Apo, kat nagubing ka pa'y lang. Uray anyan apakitang dana na, Apong, basta ka bailak. Adumit siguro dita ti mabalin ko apakitang danan. Ay, kaasi ka pa, Yapok. Kabamam,
Saan kami nga umanugot ka ni apong mo alakay iti dayta pampanunutam. Nasaysaya at matlaang no agtuloy ka nga agadal. Ngam kasano nga apong, awan mo't busbusak. Da kami ka ni apong mo alakay ti makaamaw. Ha? Agpaiso apong? Pagadalan da ka ni apong lakay? Wen apok. Ipakita mi iti inap nga adda maragpat mo iti biag nga uray binaybayan na ka. Agtuloy ka iti high school apok. Mapan kanto ag-enroll tapno makapagtuloy ka iti daytoy apanagsasarak. Ay, agyaman na kapong. Agyaman na kunay kada kayo kani apong lakay. Nagpangadwa da apong ko abaket ken lakay anang paadal kanyak manang Emmy. Saan damot unay anarigatan, ta iti para publiko apagadalan met tinagenrola. Dagiti laang masapsapol ko iti pagadalan ti ado apaggastusan da. Nagadalak na rod ana imbag tapno makasubadak tumat kadakwada. Naglabas ti tawen agingga nakaturpusakon iti high school. Talagang awanan pakibyangan kanyak ni Nanang, tadinak pa'y imay sinarungkaran apulos, manipod idi intulodnak iti poder da apong ko. Kalpasan ti graduation iti high school, nagbiro kak iti panggadak tapno makaurnungak para iti panagkolehyo. Napagasatan akmet anakasarak iti may sa a restaurant iti lugar mi. Nasingpet dagiti amok, iso asinay saya at kumet ti trabaho. Nakla at aklaangan iti may sa nga aldaw, gaputa kinasarita nak ti amok a babae. Dinamag na no kayat ko ti mapan agtrabaho iti balasiw taaw, tamang ipatakder da kano iti restaurant ijay, kat siyak kano ti alaan da akatalagda. Inyo man ko nga rod daytoy kada apong ko abaket ken lakay. Kumaiuman ko kada kayo. Anya dayta ni Sel, apaw. Nala, ibagam apok. Amo mi nga importante dayta. Takasapulan pa'y nga iuman mo kada kami. Amo yung matamay saka dagiti taltal kan dagiti amok iti restaurant a pagtrab-trabahwak. Wan, Lisel. Amo mi anasingpot ka na saya at kaatao. Iso atal ka na ka ti amaw. Daytarod tiga po na. Iso nga al-alo ko yan dakdagiti amok asumurot kadakwada iji balasiw taaw. Mangipatakder da kano iti restaurant da ijay. Na? Gastusan da kano ti amin na kasapulan. Tapno makaalak iti passport ko, kan amin nan a dokumento kasapulak. Anya? Anya, mapan ka iji balasiw taaw, apok. Wana pong, iso nga inyo man ko daytoy kada kayo, takayat kumat nga amuan ti kapanunutan nyo. Napintas dayta nga oportunidad, apawk. Manmano ti kastagon daw ay adumtang iti may sa tao. Nabayag kan kadagiti amaw. Amumon ti kababalinda. Isungadakan ka nga desisyon, Lisel. Pudno, ti ko na ni apong mo alakay, apok. Sika ti masagnan, iso asika ti agdesisyon. No kastarod, umanugot ako na pong. Iti kinabayag ko nga agtrab-trabaho kadakwada. Nakita ka kasla kapamilya ti trato da kada kami at trabahador da.
Amok ana saya at ti agbalin aka sa saad mi kadagiti kakadwak asumurot kadakwada. Di ka nasaya at no kasta. Ay, basta maragsakan kami para kang kaapo. Dahito yan tirugay, tinapintas agahasat mauli sa el. Agyaman na kada kayo apong. Katnamnamain nyo nga ti ipapan ko pa nagtrabaho iti sa bali apagilyan. Agagatak, tapno masubadak mo ti kinasaya at da kanyak. Kastamot kada kayo, apong. Masubadak mo't laangan ti kinasaya at yung kanyak. No saan aga po kada kayo? Amangan noan yan tinapasama kanyak. Kasano daytan Roman? Saan kan ang makatrabaho gapo iti pan naka-stroke mo? Ay, dakmat namnamain ang mapasamak kanyak daytoy. Naapektaran mo't tanti makanigid apas at ibagik. Naimbaglaangan at nagsubli iti sigod ti panagsaok. Marigatan tayo no sa anak na aggunay. Siyak ti agsapol iti trabaho. Tapno ada pang sustinir tayo iti inaldaw akasapulan tayo. Magkasanon ngay dagita anak tan og trabaho ka, Espire. Inakasarita ni Lisel tapag sublit diti balay. Tapno ada mga sikaso kadagiti kakabsat na. Anya ti makunam. Lakain kasukunan adagosan Kunak no saan ka manan nga umanugot. Ita akasapulan tayo ni Lisel. Tapno makatrabaho Ken ada mga sikaso kada kayo kadagiti ubing no awanak. Ang kangarot sukunan na sakba mapan kaagberok iti trabaho, Esper. Nasaysaya at matlang di at mabati ang mga sikaso kada kami ditoy. Sakba makasarak ka iti trabaho. Adaak tatang. Nay, imbagman ta nakalagip ka, Espire. Nabayaga pa na di kasi marungkar. Manipod imbatim ditaw nilisay. Pasensya kayon tatang. Awan ngamin mga sikaso kadagiti anak ko. Kadagiti anak mo. Dagiti latan anak kaya kan ni Romanti pampanunotam. Di mo pa'y pulos na lagip ti anak mo, gay may mo imbati iti poder may kaninanang mo. Ay, saan mo't atatang? Taamok mo't adiyo baybayan. Ay, sa dinugayam ti ayan ni nanang. Napanay jay ilay, taada napanay nala. Apoy nga da ka, ada masapol mo. Kinapudno na tatang. Imayak ta umay kusukunan ni Lisel. Kasapulan mi ngamin ijebalay. Saanan ang makatrabaho ni Romanta na atake? Iso asya akong ti agsapol iti panggadak. Kahit kasapulak ni Lisel tapno da mabati ijebalay tunggal awanak. Anya? Ita kasapulan nyo ni Lisel? Kalpasan nga arig na nga imbal ng iyo ite? Tsaka mo niya ti klasim nga ina, si ka, Espire. Na ito rin mo at tinalikodan, jay inauna nga anak mo. Tatang, nalpason day jay. Kasapulak ita titulong ni Lisel.
Kasta. Sige masara kampay ni Lisel. Ha? Ne, apay, sa dinutayan ni Lisel tatang. Nagtalaw ka dimat, iso nga awanan dito'y ayan nyo? Awanan ditaw, ngam saan ang nagtalaw? Taana bayag matmasitan nga awan ni Lisel, tandaan balasiw tao. Anya? Balasiw tao? Pimanaw, adi man la nagpakada kanyak? Apay, ayan mo aya. Apay kung magagpakada pa ilakan ka, kadimon tupay na langkip ngay may pinasyar. Oray na minsan lakuma. Sipod idimbatim ditaw. Impamaysam, ti atensyon mo iti may sa pamilyam. Di mo pa'y kinumusta polos ti kasasaad ni Lisel ditaw.